Azimkâr millet. Ukrain arbiyleri birinci kere Azimkârlar oyunlarında iştirak etecek. Kiyevde Spartak stadionında arbiy hızmetçiler, Torontoda ise sentâbrniñ 23-i 30 künleri arasında keçirilecek yarışlar arfesinde idmanlarını keçirdi. Ukrain azimkârları dünyanıñ 17 memleketinden kelecek taqımlar ile yarışacaq. Altı yönelişte, atletika, pauerlifting, trenajörlarda kürek çeküvi, yaldav, oq atışı, şosse boyunca ayaqmaşna sportı. Ukrain taqımına 15 sportçı kire. Qaidelerge köre, şehzade Garri tarafından tesis etilgen Azimkârlar oyunlarında yaralanğan arbiyler iştirak ete. Ukrain arbiyleriniñ idmanlarını Ukraina prezidenti Petro Poroşenko közetti. Оце є еліта України. Bular Ukrainanıñ eñ itibarlı insanları. Bu afta Torontoğa Invictus Games yarışlarına ketecek Ukrainanıñ eñ yahşı gvardiyası. Aytqan edim, bu Rusiye istilâsını toqtatqan ve şimdi Invictus Games yarışlarında iştirak etmek içün yañı arbiy yaralarğa taba adım atqan balalardır. Ukrainanı bütün dünyağa tanıtacaqlar.